La fée verte du Boklore. Légende du Schlossberg. Il est près d'un village nommé Wildenstein, un château en ruine au sommet d'une montagne rocheuse qu'environne une verte campagne. Une légende, ce n'est pas celle de Dain, ni celle d'Artus, mais d'une Crète incertaine, raconte qu'au temps jadis des seigneurs brigands, barbares sans pitié, pillards et arrogants, avaient élu demeure sur ce roc en peine. Chasseurs invétérés, hommes durs et cruels, assassinant sans cesse et malmenant leurs serfs, ils aimaient avant tout la guerre et les duels, et traquaient jusqu'au fond des bois les nobles cerfs, qui parfois se jetaient dans l'onde tourmentée d'une chute immense qu'on dit toujours hantée par le fantôme vert d'un chevalier sauvage. Ce fut une nuit sombre, avide de carnage, que le seigneur le plus brutal de ces bandits périt dans le tumulte avec son destrier, en traquant un brocard par les gouffres maudits. Les anciens savent encore que le meurtrier, en poursuivant la bête noire aux yeux jaunâtres, jura plus d'une fois le saint jour de Noël, avant de sombrer dans le courant éternel. Depuis ce soir funeste, on tremble au coin des âtres, au parage de la sombre forêt damnée. Il m'arrive parfois d'aller dans cette ruine austère, quand vient l'été frileux, au moment de l'année où la nature est calme ainsi qu'un cimetière, afin de surprendre le galop frénétique du cavalier qui erre en ces lieux désolés. C'est une forêt troglodyte et pathétique qu'un murmure parmi les arbres boursouflés emplit d'une diffuse et troublante inquiétude qui court sur votre nuque comme un baiser froid. Sous une voûte intacte, un escalier étroit conduit à un petit pré par un sentier rude duquel j'aime contempler le val endormi. Mais lors d'une nuit obscure, aux ombres mouvantes, je fus frappé en mon sein, meurtri à demi, par l'inflexion aux langueurs évanescentes d'une plainte hésitante, humble et surnaturelle, qu'une voix pleine de douce mélancolie égrenait au vitrail ardent d'une tourelle. Alors je levai mon regard plein de folie en direction de cette apparition spectrale que je devinais à la lueur vagabonde, et je fus saisi d'une froideur sépulcrale quand j'aperçus soudain une sylphide blonde qui se tenait livide à la fenêtre enclose. L'étrange miniature était si frêle et pâle que le vent balançait sa chevelure éclose à la trouble verdeur de ses beaux yeux d'opale. Et désespérément la grêle prisonnière se penchait sur l'abîme, blême et implorante, comme si derrière elle la glauque lumière de ses geôliers l'eût fait vaciller d'épouvante. Esclave maltraitée par de lâches bourreaux, de sa prison de verre étreignant les barreaux, ou telle une pensée qui s'incline et frémit au tendre feu du soir qui frissonne et gémit, quand vient le crépuscule en soupirs éclatants. Alors, ému, certain que mon heure sonnait, j'escaladai la falaise jusqu'au sommet pour cueillir la fleur aux longs raies étincelants. Je caressais la corolle à plat sur ma paume, juste entre deux doigts, puis brisais le fil d'arôme par où tenait la vie de cette créature, calice odorant sur un lit de pourriture. Grelottante et blottie, ainsi qu'un petit être, je sentis mourir au creux de mes mains ouvertes et perdre le souffle en suintant des gouttes vertes, la fée dont un instant j'avais été le maître. Alors la voix se tut, j'avais rompu le charme, et je crus que la rose versait une larme. Sur le roc mystérieux où je savais entendre autrefois les sanglots d'un air tristement tendre, ébruité par la fraîche rosée du couchant,
je ne vois plus que ravage et destruction. Or qu'en place de Mélopée, le cri méchant, et comme plein de glace du morne Aquilon, siffle un remords lugubre dans la nuit humide, que la lune irise d'un éclat maléfique, tandis qu'au loin varie le jappement timide du perfide chapard et d'un chien famélique. Joël J.C.